Ini dia bahan untuk bihun goreng, tentu saja bihun. Bihun ini nanti direndam dengan air panas aja sebentar aja lalu tiriskan. Kemudian sayur sawi atau caisim, kemudian ayam disuir, bakso sapi diiris, daun bawang, bawang diiris. Nah, ini yang dihaluskan. Bawang putih, bawang merah, kemiri dibakar dulu, lalu cabai sesuai selera kepedesannya. Bawang merah ada 2 macam ya, saya lebih suka 2 macam gini, ada yang dihaluskan, ada juga yang diiris. Kemudian telur, kemudian garam, gula jika suka, penyedap, ini dua-duanya penyedap, lalu lada, kecap manis, kecap asin, kalau suka saus tiram juga boleh. Langsung kita kerjakan. Nah, ini adalah bumbu yang tadi udah dihaluskan. Ya. Nah, kita tumis dulu bumbunya. Ini bumbu halusnya. Lalu masukkan juga bawang goreng, bawang yang diiris, salah ngomong dulu dari tadi. Juga daun bawang. Udah wangi ya nih. Udah dicium. Nah, kalau udah wangi, udah mateng, udah layu, kita masukkan ayam suwir. Ketinggalan. Kemudian bakso. Kita aduk kembali. Terus telurnya juga. Kalau pakai wajan yang lengket, telurnya duluan juga boleh. Ini wajan saya kebetulan tidak lengket, jadi saya taruh di belakangan, nggak apa-apa. Telur duluan, terus disendiriin dulu. Nah, wajan saya kan nggak nempel nih, jadi nggak masalah. Nanti saya aduk kembali. Kalau udah gini, masukkan sayurnya. Sayurnya kalau mau divariasi yang lain-lain juga boleh, nggak harus caisim doang. Kayaknya kebanyakan nih sayur. Saya sih suka sayur, cuman kalau di bihun sayur terlalu banyak takutnya ini bikin bihunnya hancur. Tambahkan kecap manis, kecap asin, lupa buka kecap asin. Kecap asin, jadi kebanyakan kecap asinnya. Lalu penyedap, lada, kita aduk kembali. Lalu tambahkan saus tiram jika suka. Ini opsional, boleh iya, boleh enggak. Ini kecap asinnya kurang. Garam boleh iya, boleh enggak, karena udah pakai kecap asin. Jadi saya lupa nih. Oke, setelah saya aduk rata jadinya kayak gini.
Ini adalah bumbu yang tadi udah dihaluskan, ya. Nah, kita tumis dulu bumbunya. Ini bumbu halusnya. Lalu masukkan juga bawang goreng, bawang yang diiris, salah ngomong mulu dari tadi. Juga daun bawang. Udah wangi ya nih. Udah dicium. Nah, kalau udah wangi, udah mateng, udah layu, kita masukkan ayam suwir. Ups, ketinggalan. Kemudian bakso. Kita aduk kembali. Terus telurnya juga. Kalau pakai wajan yang lengket, telurnya duluan juga boleh. Ini wajan saya kebetulan tidak lengket, jadi saya taruh di belakangan, nggak apa-apa. Telur duluan, terus disendiriin dulu. Nah, wajan saya kan nggak nempel nih, jadi nggak masalah. Nanti saya aduk kembali. Kalau udah gini, masukkan. Ini dia bahan untuk bihun goreng, tentu saja bihun. Bihun ini nanti direndam dengan air panas aja sebentar aja, lalu tiriskan. Kemudian sayur sawi atau caisim, kemudian ayam disuir, bakso sapi diiris, daun bawang, bawang diiris. Nah, ini yang dihaluskan. Bawang putih, bawang merah, kemiri dibakar dulu, lalu cabai sesuai selera kepedesannya. Bawang merah ada 2 macam ya, saya lebih suka 2 macam gini, ada yang dihaluskan, ada juga yang diiris. Kemudian telur, kemudian garam, gula jika suka, penyedap, ini dua-duanya penyedap, lalu lada, kecap manis, kecap asin, kalau suka saus tiram juga boleh. Langsung kita kerjakan. Sayurnya kalau mau divariasi yang lain-lain juga boleh, nggak harus caisim doang. Kayaknya kebanyakan nih sayur. Saya sih suka sayur, cuman kalau di bihun sayur terlalu banyak, takutnya ini bikin bihunnya hancur. Tambahkan kecap manis, kecap asin, lupa buka kecap asin. Kecap asin, jadi kebanyakan kecap asinnya. Lalu penyedap, lada, kita aduk kembali. Lalu tambahkan saus tiram jika suka. Ini opsional, boleh iya, boleh enggak. Ini kecap asinnya kurang. Garam boleh iya, boleh enggak, karena udah pakai kecap asin. Saya lupa nih.